Halo, bersama Dipo di sini. Pada video kali ini kita akan belajar bagaimana caranya membuat efek suara telepon menggunakan DaVinci Resolve. Tutorial membuat efek suara telepon ini sendiri ditanyakan oleh Niftop TV. Awalnya saya tidak tahu apa itu tempat bercakap, ternyata akun Instagram yang membuat video dengan narasi seperti dari suara orang menelpon. Ya, keren videonya. Oke, mari kita mulai. Kita buka DaVinci Resolve. Di sini saya akan menggunakan project dari video sebelumnya di channel ini. Dan mari saya hilangkan track yang tidak perlu. Oke. Sebelum kita membuat efek suara telepon ini, kita perlu membahas sedikit tentang konsep suara telepon ini. Mengapa suara telepon itu seperti itu? Mengapa suara telepon itu unik, khas? Dan mengapa dengan perkembangan teknologi yang sudah canggih seperti saat ini, dengan harga smartphone yang sudah puluhan juta rupiah, mengapa ketika kita melakukan panggilan telepon melalui jaringan seluler, itu suaranya sama saja dengan katakanlah telepon pada era tahun 90-an. Mengapa tidak berkembang kualitas audio dari panggilan telepon ini? Sebenarnya jawabannya mudah saja, itu karena audio yang dikirimkan melalui jaringan telekomunikasi itu adalah audio yang dikompres, audio yang ukurannya diperkecil begitu. Tujuannya dikompres itu agar lebih hemat bandwidth jaringan telekomunikasi, baik itu jaringan seluler maupun jaringan internet. Karena seperti yang kita ketahui, audio itu umumnya terdiri dari 3 bagian frekuensi. Ada bass, ada mid, dan ada treble. Jika audio yang full, yang ada bass, yang ada mid, yang ada treble itu dikirimkan melalui jaringan telekomunikasi, maka itu bisa membuat proses pengirimannya menjadi sedikit lebih lambat, sedikit lag, dan ya tidak real time begitu. Suara manusia itu biasanya berada pada frekuensi mid, sehingga pengelola jaringan telekomunikasi itu memotong frekuensi bass dan treble dan hanya menyisakan frekuensi mid untuk dikirimkan melalui jaringan telekomunikasi. Nah, frekuensi mid inilah yang kita dengar ketika melakukan panggilan telepon melalui jaringan seluler. Ya, ini hanya penjelasan simpelnya saja, penjelasan teknisnya ada, tapi ya jangan tanya ke saya. Nah, dengan mengetahui hal tersebut, pada dasarnya kita bisa membuat efek suara telepon menggunakan software apa saja yang bisa mengatur EQ sebuah audio. Tinggal hilangkan bassnya dan treble-nya dan sisakan mid-nya, maka jadilah efek suara telepon. Dan ya, pada dasarnya itulah yang akan kita lakukan pada tutorial kali ini. Oke, mari kita menuju ke Fairlight tab, karena untuk urusan audio ini adalah urusan Fairlight. Kita buka Fairlight. Dan ini dia audionya, kita perbesar sedikit. Oke, dan kita dengarkan dulu suara aslinya. Saya hilangkan dulu ini dan kita dengarkan suara aslinya. Halo, bersama Dipo di sini. Pada video kali ini kita akan belajar bagaimana caranya membuat efek write on text menggunakan DaVinci Resolve. Oke, itu adalah suara aslinya. Dan di sini ada EQ pada mixer ini, mixer A1, pastikan audio kita juga A1. Dan kita klik IQ-nya, klik 2 kali. Dan di sini kita bisa menghilangkan bassnya dengan menurunkan angka 2 yang ada di sini. Kita turunkan sampai ke sini dan kita turunkan treble-nya sehingga hanya menyisakan mid saja, yaitu angka 4 ini, dan kita bisa menaikkan angka 4 ini. Dan ketika kita play, maka hasilnya akan halo, bersama Dipo di sini. Pada video kali ini kita akan belajar bagaimana caranya membuat efek write on text menggunakan DaVinci Resolve menjadi suara telepon. Jika Anda kurang puas dengan suara teleponnya, Anda bisa mengatur EQ-nya sekali lagi. Bisa dinaikkan lagi, bisa ini lagi. Tapi pastikan treble-nya hilang. Halo, bersama Dipo di sini. Pada video kali ini kita akan belajar bagaimana cara ya begitu saja cara membuat efek
suara telepon. Tapi mungkin terlalu mudah, maka saya akan membuat tutorial ini sedikit rumit. Kita reset dulu EQ-nya. Dan kita akan menambahkan efek. Kita klik tanda tambah yang ada di sini. Kita tambahkan Fairlight Effect dan kita tambahkan multiband compressor. Oke, di sini terdiri dari beberapa bagian frekuensi, ada low, mid, dan high. Dan sekarang yang perlu kita lakukan adalah menekan tombol S yang ada di sini pada band 3. Kita klik dan dia akan mematikan frekuensi bass dan treble. Dan hasilnya kan seperti suara telepon. Halo, bersama Dipo di sini. Mungkin jika Anda kurang puas, kita bisa tambahkan gain-nya. Dan ya, silakan acak-acak pengaturan-pengaturan yang ada di sini sampai puas, sampai dapat efek suara telepon yang diinginkan. Kita juga bisa mengatur garis ini. Kita buat sampai di sini misalnya, dan kita lihat hasilnya. Halo, bersama Dipo di sini. Pada video kali ini kita akan belajar bagaimana caranya membuat efek. Kita tambahkan gain-nya misalnya. Halo, bersama Dipo di sini. Pada video kali ini kita akan belajar bagaimana caranya membuat efek write on text menggunakan DaVinci Resolve. Sangat mudah sekali, sangat luar biasa mudah sekali. Kita geser mungkin ini ke treble, ini ke sini, kita lihat hasilnya. Halo, bersama Dipo di sini. Pada video kali ini kita akan belajar bagaimana caranya membuat efek write on text menggunakan DaVinci Resolve. Sangat luar biasa mudah sekali. Oke, saya rasa tutorialnya cukup sampai di sini. Akan ada tutorial lainnya di channel ini, jadi ya jangan lupa subscribe. Dan untuk bulan ini saya akan mencoba mengupload video setiap hari. Jadi jika ada yang ingin request tutorial, silahkan di request di kolom komentar. Dan ya, kita akan bertemu lagi di video selanjutnya.